Sebab Nabi kemandung umat niu ingat umat lam dunia ni basi uro tanyang Muhammad ubah malaikat ya Jibril napulon tanyong oh ya malaikat pajan hazarat kiamat dunia jawab malaikat Johana treble nyukarap akhir di umum dunia musibloh gadran ulun ugumo medilikutnya kiamat dunia lontun yang kepun loncok berkat laut mendarat ulun jok sigra berkat rezeki ngan berkat ulun jok laju suruh Rabbana. Letar kalak lem umat lam nanggro rata jut sago munafik lahir jite mesumpah ba Allah sidro ba perkaya dro cilang janji ba akhir masa dekat katanda balik dunia tua ke rapi nayang tempajo harungan riba asai katrok dianggap suci alhamdulillah sabeba baba astaghfirullah sabeba bibi kalimah Allah kemangat pegah otak kalanmu lebih bak kafir hukum munafik hana lisoya rata jud sago bak jamun akhir kutuba Allah hana cipako azab tatku oh wate mati urung munafik berdua Allah gilang sumpah ingkar janji sesoyang ingkar ngan hukum Allah diatur kafe wate oh mati melepah lalem dum asobumo niba masanyo
Allahu Rabbi dekat katanda kiamat kato dum kabeh nuwa ulama sufi wasit bak Nabi kemandum umat niu peingat umat lam dunia ni basi ura tanyang Muhammad ubak malaikat ya Jibril napulon tanyong oh ya malaikat pajan hazarat kiamat dunia jawab malaikat nyohana treble nyokarap akhir di umum dunia musib loh gatren ulun ubumo medilikotnya kiamat dunia lentun yang kekal menjaga dekat laut mendarat ulun jauh sirah berkat rezeki berkat ulun jauh laju suruh Rabbana. Letat kalak lem umat lam nanggro rata jit sago munafik lahir jite mesumpah ba Allah sidro ba bukaya dro jilang janji ba akhir masa dekat katanda balik let dunia tua ke rapi nayang tempaju harum ngan riba asai katrok dianggap suci alhamdulillah sabeba baba astaghfirullah sabeba bibi kalimah Allah kemangat pegah otak kalanmu lebih bak kafe
hukum munafik hana disoya rata jud sago pak jamun akhir kutoba Allah hana cipako azab tatku awate mate urang munafik berdua Allah jilang sumpah ingkar janji yang ingkar ngan hukum Allah diatur kafir wate mati melepah lalem dum asobumo niba masanyo Allahu Rabbi dekat katanda kiamat kato dum kabeh nuwa ulama